Pilakko rimchaksoa ia angni video-na. Dakgimin na·simang nisoenga ia angni channel-ko, angni channel-an BJ Official TV, angni bimingko Jenkins D Shira minga. An·ching da·o, an·ching re·anggipa June 17 tariko, chi dal·begipa, mo, chi skalgipa, Simsang chijolo dongenggipana, Karkol jolo dongenggipa dakpile chi dal·aimingna gimikkon mirip angsrangaha. Da·ode, uni gisepon, ia Rewak Bridge-ba ge·sa ong·paa, Rewak Bridge, Rewakona re·enggipa manderang uchi joto donggipa manderangna neng·nikatanirangko man·enga. Bridge ge·sa dongachim, uarangba damage ong·aha, uarangona sokamo, chubegiparangona soka. Dakemina uarang da·ode damage ong·jok, be·ruru be·prakang dakjok, gitchingpilaha, na·simang video clip-ko na·simang mesokatgen. Namen neng·nikatanirangko man·jok ia jolona aro basakon ia repairing ong·gen, koboran dongkujamo, sokbaan sokbakujaenga, basakon ong·gen, pison ru·utgnok iko repairing tai ka·tainade. Ede singsinde ka·enggnokon, chanchia, maina chi dal·srapgijaan an·chingni CM Conrad K Sangma re·baemina, center ma·mong sorkari mo, ma·mong sorkari center government baksa agangrikna gita bia iani gimin ta·raken bia agangrikgen inba Rewak jolo songdonggiparangna bia ku·rachakanga. Uni gimin iako singsinde ka·enggnokon aro agangrikenggnokon aro indiba basakon ong·gen ru·utkuengamo. Namen neng·nikatanirangko man·enjok da·ode bisongdemo. Uni gimin an·ching ia video clip-rangkoba niangna Rewak Bridge-ko.